ס'האלט מען דף צדיק ה' עמוד א', כלי חרס שיצא וכו', לאמיר דעם לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש שליח sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי עוזר מיילעך זילבער, לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי און לכבוד די זון'ס בר מצוה. so אונז האבן געלערנט נעכטן א certain ווי זאגט מען עס א situation, מיר זענען א מבוכה, ווי איז דאס די ענגלישע ווארט? okay, I'm blank. ביי א כלי וואס האט בשר חטאת אריינגעזאפט, ס'איז ארויסגעגאנגען פון די עזרה און געווארן טמא. אריינצוברענגען צוריק אזוי ווי ס'איז, איז א פראבלעם ווייל מ'טאר נישט אריינברענגען קיין טומאה אין די עזרה. דילעמא? א דילעמא would be a conundrum? conundrum. conundrum, okay. שוין באבע געזאגט conundrum, יא, שוין. און צו טובל'ען אינדרויסן איז נישט שייך ווייל ס'דארף זיין, די טהרה דארף מען מאכן דווקא אין די עזרה. האט מען געזאגט מ'זאל עס צוברעכן אינדרויסן, so ס'גייט פארלירן די שם טומאה ווייל ס'איז צובראכן. נאכדעם קענסטו עס אריינברענגן, ס'איז שוין נישט טמא, קענסטו עס וואשן אין די עזרה, מריקה, שטיפה, אדער שבירה ביי א כלי חרס, און אזוי וועט מען עס קענען מטהר זיין. די פראבלעם איז, וואס? ווייל מען דארפסט ארויסנעמען די בלוט, אזוי ווי להבדיל ביי ווען ס'איז דא א געהארגעטע מענטש דארף מען ארויסנעמען און צוריקברענגען יעדע בלוט לקבורה, מען דארף עס, we need that point of blood, that pint of blood, די שפריץ פון בלוט. וואס? ניין ס'איז גוט ס'איז perfect ס'איז natural now די פראבלעם איז אז אויב okay פאר די וואס קענען עס נישט handle ן זאל גיין צו א therapist now די פראבלעם דערמיט איז אויב די גייסט עס צוברעכן אינדרויסן גייט עס פארלירן אבער די שם כלי. it loses די שם כלי. so זאגט די גמרא, ס'איז געשטאנען כלי חרס וואס מ'האט געקאכט אין דעם א בשר חטאת, מ'האט עס ארויסגענומען, ס'איז געווארן טמא אינדרויסן פון די קלעים, מאך א לאך, ברענג עס צוריק אריין און צוברעך עס אינגאנצן במקום המקדש. פרעגט די גמרא, וויאזוי קענסטו זאגן מ'זאל מאכן א לאך אין די כלי פאר מ'ברענגט עס צוריק צו די עזרה? כלי אמר רחמנא, די תורה זאגט דו דארפסט צוברעכן א כלי חרס וואס האסט געקאכט אין דעם בשר חטאת, איינמאל דו האסט עס צובראכן, ולא כלי, ס'איז נישט קיין כלי, ס'איז א שבר כלי, ס'האט א לאך, it's not eligible for anything, האט עס פארלוירן די שם כלי. ענטפערט די גמרא שניקב בשורש קטן, מ'מאכט אזא tiny tiny לאך, ס'שטערט נישט אזוי פאר די general use, לאמיר זאגן פאר וואסער, אפשר וועט מען עס נישט קענען נוצן מער, אבער פאר לאקשן, you'll have no issue with it, קענסט עס רואיגערהייט נוצן פאר לאקשן, so די שם כלי האט עס, אויף אזויפיל צו פארלירן די שם טומאה, האט עס שוין די לאך, די קליין לעכל גורם געווען. געשטאנען ווייטער אין די משנה כלי נחושת וכו', טאמער ס'איז טמא געווארן אינדרויסן פון די קלעים פוחתו וכו', ער ברענגט עס אריין און ער וואשט עס אויס במקום קדוש, again די זעלבע קשיא, והא לאו כלי, טאמער דו מאכסט אזא, דו צוברעכסט עס אזוי, דו מאכסט עס קלענער, מאכסט א לאך דערין, איז שוין נישט קיין כלי, עס דארף זיין די שטיפה מריקה דארף זיין דווקא מיט א כלי נחושת, זאגט די גמרא דרציף מרצבי, נאכדעם וואס דו צוברעכסט עס, האקט מען עס אן מיט א האמער אויפן אלע זייטן, you spread the metal, you fill up the hole basically דורך האקן מיט א האמער ווערט עס צוריק א כלי. אויב אזוי קענסטו מקיים זיין שוין מריקה ושטיפה. אמר ריש לקיש, מעיל, דער בגד די מעיל פון די כהן גדול, שנטמא, וואס ס'האט געשפריצט אויף דעם דם חטאת, מ'האט עס ארויסגענומען אינדרויסן פון די עזרה און ס'איז געווארן טמא. מכניסו, וויאזוי קען מען עס צוריקברענגען אריין אין די עזרה, בפחות משלוש על שלוש, מיט ווייניגער ווי דריי אצבעות אויף דריי אצבעות each time, ומכבסו און אזוי וואשט ער עס אינעווענדיג, ער נעמט נישט אריין אריין די עזרה א בגד מיט א שיעור א בגד מיט א גרויסע שיעור טומאה, ער נעמט א קליינע חלק, ער קען עס נישט צורייסן, אזוי ווי מען האט געטון ביי די אנדערע פעלער, פארוואס because we have issue, משום שנאמר וואס שטייט אין פסוק לגבי די מעיל, לא יקרע אז ס'איז א לאו זאלסט עס נישט רייסן, so מען קען עס נישט צורייסן, וואס יא, מען גייט אריין שטעקן דריי אינטש דריי פינגערס אויף דריי פינגערס, וואש עס אויס, נעם עס צוריק ארויס נאכדעם טו די נעקסטע חלק ווייל ס'מוז דאך זיין די עזרה. ווייל ער קען נישט צורייסן די בגד, נאר לאזט איבער רוב פון די בגד אינדרויסן, ער ברענגט אריין די חלק פון די פלעק, די size ווייניגער ווי דריי פינגערס אויף דריי פינגערס און אזוי וועט ער רייניגן די גאנצע בגד. אבער even though באמת אז מ'טראכט אריין, מ'גייט שוין נישט נוצן די בגד anyway, ווייל מ'וואשט נישט קיין בגדי כהונה האבן מיר געלערנט, אין עניות במקום עשירות, אבער די רחיצה איז נישט וועגן די בגד, די focus פון די reason פון די רחיצה איז נישט אלץ די בגד, די reason איז ס'דא א רבב פון מי חטאת און אונז דארף מען ארויסנעמען, we have to go fishing and get that מי חטאת out of there. now even though מ'האט אנגעכאפט די מעיל, די פסוק פון לא יקרע שטייט ביי די מעיל, ווייל באמת איז נוגע פאר each פון די בגדי כהונה, נישט נאר די בגדי כהונה, אפילו א כהן הדיוט'ס בגד איז דא די זעלבע הלכה, די לא יקרע applies פאר אלע הייליגע בגדים, מ'זאל עס נישט צורייסן. מותיב רב אדא בר מותיב רב אדא בר אהבה, האט רב אדא בר אהבה געפרעגט א קשיא, אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת כלים, העבים והרכים, so קליידער וואס זענען זייער דיק, אדער רכים, so די בגד המעיל was almost like, was more like a rug ווי א קלייד, ס'איז געווען כפול, יעדע פאדעם איז געווען כפול יוד בית. יעדע פאדעם איז געווען געמאכט פון 12 פעדעמער, so עס איז געווען really really thick, ס'איז געווען א מער ווי א sack, א real דיקע זאך, והרכים, רש"י זאגט פעלטערע בלע"ז, ס'איז געווען פון פעלט, וואס איז די חילוק פון פעלט? פעלט איז נישט געמאכט דורך weaving, פעלט איז געמאכט מען נעמט אסאך whether silk or whatever it is, מען היצט מען heat עס אן, מען הייסט עס אן זייער זייער שטארק, מען פרעסט עס זייער שטארק מיט weights, און ס'ווערט אזוי ווי די רוב פון די כובע היטן, די קראך היטן, די שטאפענע היטן, די בענדאונס זענען געמאכט פון פעלט usually, ס'איז זייער soft אבער ס'איז נישט געווא ס'איז נישט it's not woven, ס'איז געפרעסט דורך פעלט, דאס איז עס געמאכט, איז די הלכה שטייט דארט אין די משנה, אין בהם משום שלש שלש, ווערט נישט טמא מיט די שיעור פון דריי פינגערס אויף דריי פינגערס אזוי ווי א רעגולער בגד, נאר מ'דארף א גרעסערע שיעור, ס'דארף זיין דריי טפחים אויף דריי טפחים. נאר די מעיל פון די כהן גדול איז געווען פון זייער א דיקע material אזוי ווי מ'האט געשמועסט געווען כפול י"ב. אויב אזוי פארוואס זאגט ריש לקיש ברענג אריין די עזרה נאר פחות משלש אצבעות אויף שלש אצבעות, האסט א גרעסערע שיעור קענסט טון סאך מער אויפאמאל, קענסט דאך טון ביז דריי טפחים אויף דריי טפחים ווייל ס'איז העבים די זייער דיקע בגדים, אויב אזוי פעלט נישט אויס צו טון דריי פינגערס אויף דריי פינגערס. די גמרא כ'וועל דיר זאגן אזוי, ווען דו האסט א שטיקל בגד וואס איז גרויס דריי פינגערס אויף דריי פינגערס, הייסט עס טאקע נישט קיין בגד, און ס'איז נישט מקבל טומאה, ס'האט נישט קיין חשיבות, ס'האט נישט קיין שום name אויף א בגד. אבער אגב עוביין חשיבה, ווען דו רעדסט דא וועגן א finished solid בגד, ס'דא א שטיקל וואס שטעקט זיך, וואס איז טמא, קענסטו עס אויסוואשן דורך דריי אצבעות אויף דריי אצבעות, נישט ווייל דאס האט א שם בגד, ווייל ס'איז connected צו די main בגד, צו די טאטע, ס'לעבט oxygen פון די טאטע, ממילא even though די מעיל פון די כהן גדול איז זייער א דיקע זאך, דארף מען עס נאך אלץ אריינברענגן מיט דריי אצבעות, ווייניגער ווי דריי אצבעות אויף דריי אצבעות אויף מאל, כדי ס'זאל נישט זיין, זאלסט נישט מאבד זיין קיין טומאה. פרעגט די גמרא, let me ask you a general question, די חיוב פון וואשן די עזרה א בגד וואס האט דם חטאת, not to gross out anybody, but והא בעי שבעה סממנים, עס דארף זיין די סדר הנקי, די detergent וואס מען נוצט דארף האבן אלע זיבן ingredients וואס מען לערנט ארויס ווען מען דארף קלינען א פלעק פון א פרוי וואס איז נישט ריין. די גמרא זאגט דארט מסכת נדה, די דריי, די זיבן זאכן זענען, די first one, רוק טפל, fresh spit, ווען מען שטייט אויף פאר אויסוואשן די מויל ווען מען האט גארנישט געגעסן, ס'האט אזעלכע acid זאכן, ס'האט שארפקייטן, יא אסאך מאל די באבעס פלעגן נעמען אביסל שפייעכץ און מיט דעם רייניגן עפעס, יא מען האט אריינגעטונקען די פינגער אין די מויל, פארוואס? ס'איז דא עפעס דארט, ס'איז דא מיט דעם עפעס, מען קען עס נאכקוקן online, ס'איז דא, ס'איז דא, די באקטעריע רייניגט, ס'איז דא עפעס acid דארטן וואס טוט רייניגן. number two איז מי גריסין, ס'איז א certain בונדל וואס מען האט צעקייט, ווען מען צעקייט עס האט עס עפעס א שארפקייט. number three איז מי רגליים, מי רגליים האט א acid וואס קען אויסברענען. number four איז נסס, א מין mineral וואס קומט ארויף מיט אזא soft stone וואס איז עפעס א גרינע color. די פיפטע זאך איז בורית, ס'איז א מין גראז. כמוניא איז number six איז alkali אויף אראביש. אשלג איז number seven, ס'קומט צוזאמען מיט די מרגליות הים די pearls פון די וואסער. so דאמר רב נחמן, רב נחמן האט געזאגט, אמר רבה בר אבוה, דם חטאת ומראות נגעים, ווען מ'דארף אויסוואשן די קליידער ווייל די תורה האט געהייסן, אדער ווייל ס'דא דם חטאת אויף א בגד אדער ווייל ס'דא מראות נגעים אויף א בגד, צריכין שבעה סממנים דארף מען האבן אלע זיבן זאכן וואס מ'האט דא אויסגערעכנט, און included אין זיי איז מי רגליים. ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מסכת כריתות מ'זאגט עס יעדן טאג אינדערפרי, אלא שאין מכניסין מי רגליים למקדש מ'קען עס נישט אריינברענגען, ווי אזוי קען מען וואשן אין די עזרה ווען דו טארסט נישט אריינברענגען די מי רגליים אין די עזרה? צדיקים מיט בית. זאגט די גמרא וכי תימא דמיבלע להו בהדי שבעה סממנים, מ'מאכט דארטן א טשולענט, מ'מישט צאם אלע זיבן ingredients, ומעבר להו לחוליא כאחד, מ'נעמט עס אריין אלס one spray, one unit, one detergent, נאך אלץ שווער, והתנן אונז האבן געלערנט אין יענע משנה מסכת נדה, העבירן שלא כסדרן, אז מ'האט עס ארויפגעלייגט אויף א פלעק נישט אזוי ווי די סדר ווי אזוי אונז האבן עס אויסגערעכנט, או שהעביר שבעתן כאחד, מ'האט געמאכט א געמישאכטס פון אלע זיבן צוזאמען, לא עשה ולא כלום, it doesn't count, ס'דארף זיין דווקא אויף די סדר. so מ'זעט דא א יסוד, אסאך מאל איז די סדר זייער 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 important. אין שמונה עשרה קען מען נישט decide ן, לאמיך ערשט זאגן ברך עלינו און נאכדעם זאגן רפאנו. חזל האבן מתקן געווען א סדר, ס'דארף זיין דווקא די סדר, אתה חונן ארבעט נאר נאך אתה קדוש, סלח לנו ארבעט נאר נאך השיבנו. און פארדעם לכתחילה וואלט מען געדארפט זאגן קרבנות פארן דאווענען. ס'דא א סדר, it has to be that סדר. פארדעם ווען האסט פארגעסן מ'האט נישט געזאגט ותן טל ומטר לברכה. יא, נישט גענוג צו זאגן דארטן אינמיטן מיטן על הצדיקים ותן טל ומטר לברכה, וואס גייט דיך אן, ס'איז די ריכטיגע ווערטער, ניין, מען דארף צוריק גיין צו ברך עלינו און דארטן זאגן ותן טל ומטר לברכה, פארוואס? ווייל ס'דא א סדר, מען זעט אביי זאגט אינדערפרי, אביי האט מסדר סדר הקרבנות, און ס'גייט איינס נאכן צווייטן, דאס איז קודם ברכה גדולה איז קודמת לברכה שניה של קטורת, און ווייטער קודמת קודמת, ס'דא א סדר, it has to be on די סדר. ס'איז די. case somebody relies on what you just said, סאך just so you know, קען ער זאגן אויך אין די שמע. בשמע קולינו איז another option, ווייל חזל האבן געזאגט אז מען קען, yes, אבער חזל האבן געזאגט אז מען קען, מען האט א option פון זאגן בשמע קולינו, correct. אבער ווען נישט דארף מען צוריק גיין, ס'דא א סדר, מען קען נישט אויסמישן. ס'דא א beautiful משל פון באבא רב זכרונו לברכה רבי שלמה האט ער געזאגט, די מענטשן וואס jump ן אסאך ווען עס קומט אריין צו א מנין, מען jump ט צו אשרי ישתבח שמו אשרי ישתמך, און נאכדעם איז ער משלים, האט ער געזאגט, ס'דא די טעלעפאן numbers, יעצט, דו קענסט האבן די ריכטיגע numbers, but טאמער דו גייסט change ן די סדר, גייסט זאגן האלא איך האב אלע numbers, וואס איז א חילוק וועלכע number, עסט אנקומען קיין עטיאפיע, עסט אנקומען צו איינער פון די פון די וואס פארקויפן די guarantee פאר די cars, ס'וועט זיין totally off, יא, נאר וואס מ'דארף זאגן eight four five seven one eight און נאכדעם גיין מיט די סדר, or else you're not gonna get to the right location at all. אבער על כל פנים שטייט דא קלאר, טאמער האסטו גע change ט די סדר it doesn't work. וכי תימא דמיבלע להו בהדי מחד מסממנין, אפשר זאל מען אויסמישן די מי רגליים מיט איינע פון די אנדערע זאכן, אויב אזוי וועט עס נישט זיין אזוי obvious, קען זיין די משנה האט נאר גע'אסר'ט ווען דו נעמסט אלע סממנים צוזאמען, אבער איינס plus one אפשר נישט אזוי שלעכט, ס'קען נישט זיין ווייל והוא צריך לחזקות, מען דארף עס רייבן די פלעק שלש פעמים בכל אחד ואחד תנן, so מ'לערנט אין די משנה דארט מ'דארף דינען יעדע איינס פון זיי דריי מאל separately, uniquely on its own, אויב אזוי קען מען עס בכלל נישט אויסמישן. זאגט די גמרא איך וועל דיך ענטפערן, אלא דמיבלע להו ברוק טפל, די מי רגליים מישט מען אויס מיט די רוק טפל, דאמר ריש לקיש רוק טפל צריך שיהא עם כל אחד ואחד, די רוק טפל איז געווען א סטענדערד, געווען טאקע די אנדערע זעקס, מיט each פון די אנדערע זעקס האט מען אויסגעמישט מיט רוק טפל, אויב אזוי איז נישטא קיין פראבלעם מיט די מי רגליים אריינצוברענגען די אזהרות, נישט ניכר פאר זיך אליינס, אבער מיט דעם אלעם ער has the power צו clean ען. מענין לענין, אין בארא פארק האט געוואוינט א איד, ער האט נישט איבערגעלאזט קיין זרע של קיימא, געהייסן רבי ישראל איסר ראזענבוים, איז די אייבערשטער זאל העלפן די לערנען זאל זיין לעילוי נשמתו, האט ער דערציילט אז בשעת די מלחמה איז אין לאגער האט אויסגעפלאצט דארטן א מחלה, מ'האט נישט געקענט האלטן קיין עסן down, אלעס whatever זיי האבן אריינגעלייגט אין מויל דאס ביסל וואס זיי האבן געהאט whatever, מ'זאגט דא כאילו מ'האט געגעסן steak מיט פיצא, whatever זיי האבן נאר אריינגעלייגט אין מויל איז ארויסגערינען תיכף ומיד, מענטשן they didn't have any nutrients, מענטשן האבן גע'חלש'ט ס'איז געווען צרות. די יודעי דבר האבן דארט מודיע געווען אז די איינציגסטע וועג to stabilize די body איז דורך טרינקען מי רגליים, זאגט ער רוב מענטשן האבן זיך נישט געקענט ברענגען דערצו און אסאך פון זיי זענען אויסגעגאנגען דארט רחמנא לצלן, ער מיט אפאר חברה האבן עס יא געטון, ער האט איבערגעלעבט, it stabilized די situation אבער סתם צו כאפן וואסערע לויב מען וועט זען צום סוף פון די שיעור ווי מען דארף לויבן און דאנקען אויף אלעס וואס מען האט, און סתם פאר א second זיך צו טראכטן וואס זיי זענען דורכגעגאנגען און צוריק אויפגעבויט א אידישע פאלק, מען האט נישט קיין השגה וואס זיי זענען דורכגעגאנגען, מען האט נישט קיין אהנונג ווי חשוב זיי זענען, און זייער זכות זאל מגין זיין פאר אונז אלע, די תורה זאל זיין פאר זייער זכות. זאגט די הייליגע משנה, לאמיר ווייטער רעדן וועגן מריקה ושטיפה, אחד שבישל בו, סיי א כלי וואס מען האט געקאכט אין דעם די פלייש פון די קרבן, ואחד שעירה לתוכו רותח, סיי טאמער מען האט אריינגעגאסן הייסע זופ מיט די מיט די פלייש פון א קרבן חטאת, so עירה מיינט א קאלטע כלי וואס מ'האט אריינגעגאסן אין דעם boiling water. בדרך אגב, דער גרויסער תוספות דא, די איינציגסטע תוספות דא אויפן עמוד, צדיק ה' עמוד ב', די עירה לתוכו רותחין, איז א famous מחלוקת צווישן די צוויי הייליגע ברידער, דער רשבם האט געהייסן רבי שמואל בן רבי מאיר, און דער רבינו תם האט געהייסן רבינו יעקב בן רבי מאיר, זיי זענען געווען ברידערס, זיי האבן די famous מחלוקת אויב ווען מ'גיסט אריין פון די טאפ אריין אין א צווייטע כלי, טאמער ס'האט א כח צו קאכן אדער נישט. האט עס די כלי וואס איז אויף די פייער האט א דין ווי א כלי ראשון. גיסט עס אריין אין א צווייטע כלי, אין די קאלטע כלי, האט עס יעצט נאך אלץ דין ווי א כלי ראשון, אויב אזוי קען עס קאכן, לגבי הלכות שבת, לגבי איסור והיתר, whatever it should be, און די צווייטע זאגט אז ניין ס'האט נאר א דין ווי א כלי שני, האט עס נישט די כח פון בישול. so, אחד קדשי קדשים, סיי קדשי הקדשים, ואחד קדשים קלים, טעונין מריקה ושטיפה, so סיי טאמער האסט געקאכט אין דעם, סיי טאמער האסט אריינגעגאסן אין דעם, דארף מען האבן מריקה ושטיפה, סיי קדשים קלים, סיי קדשי הקדשים. רבי שמעון אומר, ניין, קדשים קלים אין טעונין מריקה ושטיפה, ווען דו רעדסט וועגן די lighter level פון קדשים פעלט נישט אויס מען זאל עס אויסשווענקן אויף די proper וועג. רבי שמעון איז מודה אז די מריקה ושטיפה איז נישט exclusive פאר א חטאת, אבער ער האלט אז חטאת plus אלע אנדערע קדשי קדשים וואס מען קען עסן, אבער קדשים קלים are not on that level. און אפילו לויט רבי שמעון ביי קדשים קלים גייט מען עס דארפן כשר'ן. און טאמער נישט, ווען מ'גייט אריינלייגן א צווייטע עסן וועט עס זיין אסור ווייל ס'איז דא בליעות פון קדשים. נאר די special דין פון מריקה ושטיפה, מ'וועט זען שפעטער די details וואס מיינט מריקה ושטיפה, דאס איז נאר, דאס האלט רבי שמעון אז ס'איז נישט שייך ביי קדשים קלים. וואס איז די מקור אז די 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 כלי וואס מ'האט אריינגעגאסן אין דעם הייסע זופ פון בשר חטאת האט אישוס? תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די פרשה פון חטאת זאגט די תורה, וכלי חרס אשר תבשל בו, די פלייש פון די חטאת, ישבר זאל מען צוברעכן. אין לי אלא שבישל בו, מען האט ממש physically געקאכט דארטן די פלייש פון די חטאת. עירה לתוכו רותח, טאמער האט אריינגעגאסן דארטן הייסע זופ פון בשר חטאת מנין, וויאזוי ווייסט מען מ'דארף עס אויך צוברעכן? תלמוד לומר שטייט אין פסוק ואשר תבשל בו ישבר, דרש'נט מען פון די סמיכות פון בו צו ישבר, אז יעדע זאך וואס האט איינגעזאפט אין דעם, ס'האט אין דעם בשר חטאת, I don't care how it got there, אפילו דורך אריינגיסן הייסע זופ, even though ס'איז נישט געקאכט געווארן דארטן דארף מען עס אויכעט מאכן מריקה ושטיפה. בעי רמי בר חמא, וואס וועט זיין א פאל אויב מען נעמט די פלייש פון די חטאת, תלאו באוויר תנור, ס'דאך דא היינט א וועג וויאזוי מען גרילט די פלייש, מען לויערט אראפ אזוי ווי א crane, יא די פלייש אויף א grill on top פון די פייער, ס'קען זיין ריזיגע פייערס מיט ריזיגע כלים, ריזיגע trays וואס האבן פול מיט לעכער, מען לויערט עס אראפ, so קומט אויס די פלייש קען אמאל קיינמאל נישט touch ן די אויוון אליינס, ס'קען זיין אזוי ווי א שפוי ווי זיי האבן געקאכט די קרבן פסח, געבראטן די קרבן פסח, ס'הענגט איבער די פייער, never touched any walls, so בעי רמי בר חמא, תלאו באוויר תנור, טאמער האט אויפגעהאנגען די פלייש פון די חטאת מיט די אויף די פון די לופט פון די תנור אן ס'זאל touch ן די ווענט, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה, דארף מען יעצט צוברעכן די תנור עס צו כשר'ן אדער נישט? און די גמרא איז beautifully מסביר, צי האט די תורה מקפיד געווען אויף א כלי חרס אז מען דארף עס צוברעכן אבישול ובליעה הוא דקפיד רחמנא, סיי מען זאל עס קאכן אין דעם און סיי עס זאל זיין זיכער איינגעזאפט אויף דעם אזוי ווי א רעגולער וועג פון בישול, או דילמא אבישול בלא בליעה, די תורה האט נישט מקפיד געווען אויף יעדע אופן וואס די פלייש איז געקאכט געווארן אין דעם, אבער אפילו טאמער די כלי האט גארנישט איינגעזאפט זאל מען עס אויך דארפן וואשן, איז ער only ווייל מען האט עס געקאכט און ס'האט איינגעזאפט אדער אפילו מען האט נאר געקאכט אן בליעה עט עס אויך זיין עט עס אויך זיין אסור. אמר רבא תא שמע כ'וועל פושט זיין די שאלה פון אונזער משנה. ס'האט מען געלערנט אחד שבישל בו ואחד שאירע לתוכו, סיי טאמער מ'האט געקאכט אין דעם סיי טאמער מ'האט אריינגעגאסן פון א צווייטע כלי רותח די הייסע בשר חטאת איז די דין גלייך, און דארפסט צוברעכן די כלי חרס וואס האט כלי חרס וואס האט איינגעזאפט די פלייש די טעם פון די בשר חטאת even though מ'האט נישט געקאכט אין דעם. זעסטו קלאר די תורה איז מקפיד אויף בליעה אפילו אן קיין בישול. so אויב די תורה איז מקפיד אויף בליעה אן בישול מסברה, מסתמא האט די תורה מקפיד געווען אויף בישול אן קיין בליעה as well, און ממילא אפילו סוף השפוד עט עס אויך זיין אסור. so די גמרא נעה ס'איז נישט קיין גוטע ראיה, פארוואס ווייל בליעה בלא בישול ווען ס'זאפט זיך איין אן קאכן לא קא מיבעיא לן נישט קיין שאלה, דאס איז זיכער די תורה האט מקפיד געווען מ'דארף צוברעכן די כלי חרס ווייל למעשה ס'האט איינגעזאפט, די איינזאפן איז וואס ברענגט עס צו נותר. כי קא מיבעיא לן, וואס דען איז די שאלה? בישול בלא בליעה. ביי די פאל ווי ער האט געקאכט און ס'האט נישט איינגעזאפט, ווען ער האט אריינגעלייגט די שפוד אינעווייניג, so ס'נישטא ווי ס'זאל זיך איינזאפן, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה? קען מען מדייק זיין פון די לשון אשר תבושל בו, די תורה איז יא מקפיד מען דארף צוברעכן די כלי חרס, למעשה האסט געקאכט, די פלייש איז דארט געקאכט געווארן אין די לופט, even though ס'האט נישט איינגעזאפט, אדער קען זיין since it didn't touch anything גייט עס נישט ווערן אסור. איי, I'm sorry? קענסט זאגן אויך, מעג רעדן הויך. לופט. טו אויס א מאנטל. Uber, Uber. פינקס. טו אויס די מאנטל עסטו האבן לופט. יעצט אויב איינער וועט פרעגן. אויב איינער וועט פרעגן לכאורה אפילו די שפוד, לאמיר טראכטן, די שפוד וואס דו שטעקסט אריין, די פלייש איז oozing, ס'טראפט אראפ, so וואס איז א חילוק אויב ס' touch ט די ווענט? so ווען מ'טוט אז, right? וואס זאגסט אז די שאלה איז טאמער ס'האט נישט גע touch ט די ווענט טאמער ס'איז בולע אדער נישט. who cares? ס'הענגט א שטריק און די פלייש טראפט אראפ, טראפט, ס'טראפט חלב, פארוואס זאל עס נישט אסר'ן אן דעם? די תירוץ אויף דעם איז, ווייל וויאזוי קאכט עס? ס'דא די פייער פון אונטן דעם, so די פייער touch ט, די פייער פארברענט right away די פעטס, so ס'זאפט זיך גארנישט איין, it's not considered ס'האט זיך איינגע, אין די ווענט קען זיך אנזאפן, ווען די פלייש ליגט אויפן וואנט קען זיך עס איינזאפן, אבער נישט ווען ס'הענגט אזוי. אמר תא שמע כ'וועל ברענגען א ראיה, דאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, תנור של מקדש, די תנור פון די הייליגע בית המקדש, מ'האט דאך געבראטן די פלייש פון די קרבנות, של מתכות היו, געווען פון אייזן, סתם אזוי, די המון עם האט גענוצט א אויוון פון חרס, אין בית המקדש האט מען גענוצט דווקא פון אייזן, לכאורה די reason פאר דעם איז, ווייל ווען מ'וואלט גענוצט א כלי חרס וואלט מען עס געדארפט צוברעכן, any time מ'האט גענוצט בשר חטאת דארף מען עס צוברעכן. ואי סלקא דעתך בישול בלא בליעה לא קפיד אז טאמער מ'הענגט עס אויף עס touch ט נישט קיין ווענט it's not a problem, נעביד של חרס דארף נישט האבן די גאנצע אייזן אויוון, מ'עט עס אויפהענגען אויף א crane און ס'וועט נישט touch ן, you solve the issue ס'זאפט גארנישט איין. אלא מאי זעסטו פון דעם אז אויב מ'וואלט געבראטן די פלייש אויפן אויוון וואלט מען עס געדארפט צוברעכן אפילו ווען ס'הענגט, ווייל א כלי חרס זאפט איין, זעסט אז מ'דארף צוברעכן א כלי חרס אפילו ווען ס'איז נאר געווען די בישול של בשר החטאת אפילו ס'האט גארנישט איינגעזאפט. זאגט מיר ניין ס'איז נישט קיין גוטע ראי' ווייל ווען מ'וואלט גענוצט די תנור צו בראטן די פלייש פון די קרבנות וואלט מען עס געקענט מאכן פון חרס, די פראבלעם איז כיוון דאיכא שיורי מנחות, ס'דאך דא די ברויטן די מנחות וואס מ'האט דארטן געמאכט די כהנים קענען עס עסן, דאפיותן בתנור, דען מ'קען אריין גיין אין שוק מחנה יהודה קען מען עס זען, מ'קען זען אין אנדערע אין די אראבישע געגנטער ווי זיי קאכן זיי באקן ברויט און מ'קלעבט עס ארויף אויף די ווענט, so די טייגן וואס ס'גייט ארויף זיי זעצן עס ארויף. בארא פארק store, okay. קען ער אפשר נעמען די עולם פאר א tour, אדרבה. since מען באקט עס, ווי? די רוסישע store, די בוכארישע געשעפט. גלייך אראפ. אויף thirteenth avenue, towards fourteen. יא, איז דא דא א געשעפט, מען טוט נאך אלץ אזוי, ס'איז א brick oven, א תנור, און מען קלעבט ארויף, מען זעצט ארויף. טאנדורי. עפעס אזוי. יא יא יא. so היות מען לייגט די ברויט און די ברויט גייט זיין אויף די ווענט, די ווענט גייען איינזאפן, בעיקר בישול ובליעה, די מנחות איז אויך מחיוב א כלי חרס צו ברעכן, טאמער ס'איז אויף אזא אופן, אויב אזוי אויף דינע של מתכות האט מען עס געמאכט פון אייזן, זאל זיין מ'זאל עס קענען כשר'ן נאכדעם דורך מריקה שטיפים מ'זאל עס נישט דארפן צוברעכן. קומט אויס ווי מ'האלט יעצט, איינזאפן מיט בישול איז זיכער ס'דארף האבן שבירה, בליעה, no שאלה, זיכער מ'דארף עס צוברעכן. בליעה אן בישול, בליעה אן בישול איז נאך אלץ די שאלה לגבי, זיכער נאך, ווי האלט יעצט, בליעה מיט בישול איז זיכער דארף מען צוברעכן, בליעה אן בישול איז אויך אזוי, דארף מען אויך צוברעכן, די שאלה ווי מ'האלט יעצט איז בישול אן בליעה איז נאכנישט נפשט געווארן, אבער פון רשי ווייטער איז משמע אז ער האט פארשטאנען אז בישול אן בליעה דארף מען נישט צוברעכן. דערציילט די גמרא, ההוא תנורא דאדכר ביה תוכייא, עס איז געווען א מעשה פון א אויוון וואס מען האט באשמירט מיט פעטס פון א בהמה אויף די זייט פאר מען האט געבאקן דארטן די ברויט, ס'איז basically frying bread, מען האט אנגעשמירט די ווענט פון די אויוון מיט די פעטס פון א וויידל, פון א כבש, ס'זאל אריינגעבן א געשמאקע פליישיגע flavor. אסרה רבה בר אילעאי למיכלה לריפתא, רבה בר אילעאי האט געזאגט מען טאר נישט עסן די ברויט לעולם, נישט אפילו נאך א לאנגע צייט, מען האט שוין געבאקן נאך הונדרעט ברויטן נאכדעם, מען האט אנגעהייצט די אויוון הונדרעט מאל נאכדעם, די פעטס ליגט דארט און עס איז אסור לעולם, מען טאר עס נישט עסן מיט מילך, ממילא איז עס אסור. ואפילו במילחא, אפילו גייסט עס עסן פארעווע, גייסט צולייגן נאר זאלץ, איז עס אויך אסור, עס איז נישטא קיין שאלה פון קיין מילך, איז עס אויך אסור, פארוואס? ווייל דילמא אתי למיכלה בחיתוכא, כ'האב מורא גייסט עס איינטונקן דארט מיט די famous cereal וואס יעדע איינער פלעגט אמאל עסן, גייסט צוקומען צו עסן בשר וחלב און stay away. so זעהן מיר דא אז פליישיגע ברויט איז א פראבלעם און מ'טאר עס נישט עסן. יעצט אויב טוט מען עס אויף א אופן וואס איז קלאר אז ס'איז פליישיג, מ'קען זעהן פון די פון די outside אפילו, לאמיר זאגן א baguette מיט cold cuts, לכאורה איז עס מותר, ווייל ס'איז obvious אז ס'איז פליישיג, wouldn't be a problem. נאר בשעת'ן עסן איז נישט קיין פראבלעם, ווייל דו מעגסט עסן חלה מיט גאלערעטע, it's not a issue, מעגסט לייגן פלייש מיט ברויט אויב מ'קען זען אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. but לאמיר זאגן איינער וויל נעמט קויפט א baguette מיט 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 cold cuts, ער נעמט אראפ די פלייש, ער עסט די פלייש separately, און ער לייגט אריין יעצט די ברויט אין די freezer גייט ער עס עסן א צווייטע מאל. קען זיין מ'דארף מחמיר זיין ווייל ס'איז נישט אזוי ניכר, ס'איז פליישיגע ברויט, ס'איז געווען מיט די פלייש, ס'האט איינגעזאפט פון די פלייש, אפשר וועט ער עס טרינקען מיט א קאווע און will get into trouble. אבער מען דארף געדענקן ביי די שבת'דיגע סעודה, טאמער די חלה ליגט אויפן טיש נאנט צו פלייש, זאל מען עס נישט אריינלייגן אין די זאק צוריק מיט די אנדערע עסן, קען זיך זייער גרינג, קען זייער גרינג אנקומען צו א מכשול, stay away, be careful מען זאל דאס נישט טון. נאר היינטיגע צייטן, די פראבלעם קומט אויס זייער אסאך מיט soups, אסאך מאל קויפט מען, באקט מען, באקט מען, מען קאכט soups mass production, און לייגט עס אריין אין די freezer פאר אסאך צייט, so עס קען זיין vegetable soup, עס קען זיין chicken soup, עס קען זיין אלע סארטן soups, און מ'קען אמאל פארגעסן צו ס'איז מילכיג, צו ס'איז פארווע, צו ס'איז פליישיג, ס'איז ווען ס'איז פארפרוירענערהייט, נישט אלעמאל קען מען באמערקן. איין אינגערמאן האט פארציילט ער האט געמאכט א גאנצע bunch פון קישקע rolls, קישקע, און האט עס אריינגעלייגט, גע wrapped each one individually און מיט silver paper, האט עס אריינגעלייגט אין די freezer, און יעדע וואך פלעגט ער נעמען א silver paper, געבן א roll אריין אין די טשולענט אריין, יא, אויפגעהויבן די, אויפגעמאכט די טאפ, אריינגעראולט ארויס פון בעט אריין, אריין אין די מקווה אריין, יא, אריין אין טשולנט. און איין וואך טרעפט ער זיך פלוצלינג אז ער האט אריינגעראולט א געפילטע פיש roll. so these things, these things, there have to be מימאקט, קען זיין ער איז מעשה געווען ביי אים, כ'ווייס נישט, anyway. ס'איז געשען? ס'איז געשען? okay, so האבן שוין דריי מעשות, ווייל ער ווייסט, ער ווייסט, ער האט עפעס גוטע מעשות, ער ווייסט עפעס. יא שוין זייט די מעשה? okay. Sushi. יא. okay, מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. די ברייתא זאגט, אין לשין את העיסה בחלב, מען טאר נישט מאכן קיין טייג מיט מילך, און ואם לש, טאמער האט עס יא געטון מיט מילך האט נישט געפאלגט, איז כל הפת כולה אסורה, די גאנצע ברויט איז אסור, מען טאר עס אפילו נישט עסן separate. פארוואס? מפני הרגל העבירה, זאלסט נישט צוקומען צו עסן די מילכיגע ברויט מיט פלייש, stay away, האסט געמאכט מיט מילכיגס, don't touch it. היוצא בו, similarly, אין תשין את התנור באליה, מען שמירט נישט אן די אויוון מיט די פעטס פון מיט א ברויט מיט פעל די את התנור פון א א bread oven באליה מיט די פעטס פון א פון א וויידל פון א כבש, ואם תש טאמער האט עס יא געטון, כל הפת כולה אסורה די גאנצע ברויט אסור, עד שיסך את התנור, די ברייתא געבט דא א option, ביז אז גוט אנהייצן די אויוון, גייסט פארברענען די שומן עט עס זיין מותר, אבער וואס זעהן מיר פון דעם? you could heat ן, דו קענסט אנהייצן די אויוון גענוג גענוג הייס, ס'זאל נישט הייסן קיין פליישיגס און ס'וועט זיין מותר צו עסן. תיובתא דרבה בר אילעאי, לכאורה איז אפגעפרעגט, ער האט געזאגט ס'איז אלעמאל אסור, לעולם האט ער געזאגט, there is no way out, און לכאורה איז no way, תיובתא, לכאורה שיטת רבה בר אילעאי איז אפגעפרעגט ווייל מ'זעהט מ'קען עס יא כשר'ן. ס'האלט מיר סוף צדיק ה' עמוד ב'. אמר ליה רבינא לרב אשי, וכי מאחר דאיתותב רבה בר עילאי, היות מ'האט אפגעפרעגט רבה בר עילאי וועגן דער ברייתא אז מ'קען יא כשר'ן דורך אנהייצן, אמאי אמר רב קדירות בפסח ישברו אז ס'דא א חמצ'דיגע אויוון, איז דארף מען עס צוברעכן פאר פסח ווייל ס'איז איינגעזאפט מיט חמצ'דיגע ברויט. לכאורה הייסט עס אן גענוג הייס, אויב ס'קען ארבעטן פאר פליישיגס, קען עס זיכער ארבעטן פאר ברויט, ווייל די ברייתא זעסטו works, פארוואס זאל עס נישט ארבעטן ביי אים? אמר ליה האט ער געזאגט צו רבינא רב מוקי לה ההיא בשל מתכות, רב זעצט איין די ברייתא וואס מ'האט אנגעשמירט מיט פעטס און מ'האט געזאגט אז ס'קען ארבעטן דורך אנהייצן, מ'רעדט וועגן א metal אויוון, דארט ארבעט כשר'ן, אבער א תנור של חרס קען זיין איז ווייטער נישטא קיין תקנה ווייל ס'זאפט איין און ס'קומט נישט ארויס, ממילא וועט עס אלעמאל בלייבן און אסור אפילו מ'עט עס אנהייצן. איבעית אימא אויב דו ווילסט נאך זאגן א צווייטע תירוץ, באמת אפילו לויט רב רעדט זיך די ברייתא בתנור של חרס. ווייל ס'דא א חילוק ביי א תנור של חרס, there's two ways וויאזוי מ'קען אנהייצן א תנור של חרס. זה, דער תנור הסיקו מבפנים, די קוילן ליגן אינעווייניג, די ווען די heat איז אזוי שטארק, די קוילן ליגן אינעווייניג, קען עס פארברענען די בליעות. אבער וזה, די מעשה וואס מ'רעדט דא, הסיקו מבחוץ, ווען די קוילן ליגן אינדרויסן, אויב אזוי גייט עס נישט ארויסברענגען די די פעטנס, ס'איז נישט אזוי הייס, גייט עס נישט ווערן מותר. so ווען א מענטש קומט כשר'ן די טאפ דורך היסק, לייגט ער די קדירה on top פון די פייער אזוי ווי א regular קאכן, קומט אויס די פייער איז אויף די outside פון די טאפ, מה שאין כן ביי די תנור איז די פייער אין די אויוון אליינס, אויב אזוי ברענט עס זייער גוט אויס. נאר די פראבלעם מיט די נייע self clean ovens איז געווען ממש דאס, אמאליגע צייטן פלעגט מען מיקל זיין self clean האט גע'כשר'ט אלעס, פארוואס? ס'איז ארויפגעגאנגען ביז 900 degrees, איז עס געווארן מותר. די נייע איז דא צוויי פלעצער פון פייער, ס'איז דא אינעווייניג אין די אויוון אויף די bottom, חוץ פון דעם איז דא אויף די וואנט. now once it hits 500 degrees לעשט זיך אויס די פייער פון אונטן, און אלס א safety feature א protection אז ס'זאל נישט ווערן overheated ס'זאל נישט פלאצן, און ממילא ארבעט שוין נישט די הסיקו מבפנים איז שוין נישט אזוי הייס קען מען זיך שוין מער נישט פארלאזן, ס'הייסט שוין נישט קיין ליבון חמור ס'איז שוין נישט קיין 800 900 degrees, ממילא דארף מען מחמיר זיין, די רבנים פון די התאחדות און אנדערע פארלאזן זיך שוין מער נישט אויף די self clean, קען מען עס מער נישט נוצן, חוץ so די מענטשן וואס האבן נישט קיין פסח kitchen האבן איינע אויוון, blowtorch? כ'ווייס נישט, איך פסק נישט, ווייל איך קען נישט קיין הלכות. ס'ווערט א אויוון אויך? אה okay, no problem. אבער אויף אזויפיל איז דא א עצה, מענטשן וואס האבן נישט קיין פסח אויוון, זיי האבן נאר איין אויוון, מסתם קויפט א aluminum box, מען לייגט אריין די פסח עסן אין א aluminum box, everything goes into that box, insert אריין אין די אויוון, אויב אזוי קען מען דעם קען מען לכאורה יא מיקל זיין. אלעס איז רוי inside די box, ס'בלייבט רוי. איינער רעדט פון ווייטאג. פרעגט די גמרא ונעביד הסקה מבפנים, זאל מען עס אנהייצן פון אינעווייניג און אויף אזא אופן האסטו דאך געזאגט אז ס'איז מותר. אפילו ביי כלי חרס, א טאפ פון א חרס, פון א חרס, חרס, א טאפ פון א חרס זאל מען עס אנהייצן פון אינעווייניג און מיט דעם עס כשר'ן, פארוואס האט רב געזאגט ס'איז נישטא קיין ישועה פאר קיין טעפ נאר עס צוברעכן? זאגט די גמרא, רב האט מורא געהאט, ער געהאט גאליציאנער cousins זעט אויס, חייס עלי דמתברא, זיי גייען זיך נישט קענען ברענגען צו צוברעכן די כלי, ממילא זיי גייט מורא האבן אז ס'גייט ווערן צובראכן גייט ער עס נישט כשר'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, האט רב געזאגט פארלאז דיך נישט אויף דעם בשום אופן, don't touch it. פירט אויס די גמרא, since מ'פארלאזט זיך נישט אז מ'גייט עס אנהייצן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, הילכך, האי כיביא, דאס זענען אזעלכע tiles, מ'זעט אין פלארידע צו אין אריזאנע די tiles אויף די shingles אויפן דאך זענען נישט די ווייך אזוי ווי אונז האבן מיר, ווייל ס'איז די clay orange shingles, so ס'איז א ערדענע כלי, מ'קען עס נוצן צו קאכן, so אויב מ'פרייט עס דארטן צו א ברויט וואס ליגט אויפן פייער, הסיקו מבחוץ, די פייער איז אונטן, די טייג ליגט פון אויבן, אויב אזוי ווערט עס נישט גענוג הייס, און טאמער האסטו אנגעשמירט מיט פעטס פון א וויידל, אסור איז עס די ברויט אסור, ואסור עט עס בלייבן אסור, אפילו טאמער האט עס אנגעהייצט נאכאמאל פארן לייגן אויפן אויוון, עט עס נאך אלץ זיין אסור. פרעגט די גמרא, אלא לויט וויאזוי דו זאגסט אז מ'קען ארויסנעמען אפילו איינגעזאפטע flavors פון א כלי חרס דורך לייגן אין די פייער אויף דעם אליינס, קדירות של מקדש, ווען מ'דילט מיט די בית המקדש, אמאי ישברו, פארוואס דארף מען צוברעכן די כלים? דו האסט געזאגט ס'איז א גאליציאנע issue, אין בית המקדש גייט מען נישט קארגן. נהדרינהו לכבשונות זאל מען עס אריינלייגן אריין אין די אויוון ווי מ'האט געמאכט די כלי חרס, די heat דארט איז זיכער אזוי גרויס, קען מען כשר'ן די כלים, פארוואס מוז מען עס צוברעכן? אמר רב זירא האט רב זירא געזאגט לפי שאין עושין כבשונות בירושלים, מען האט געוואלט ירושלים זאל זיין שניי ווייס די Jerusalem stone זאל בלייבן beautiful האט מען נישט געוואלט די smoke פון די כבשונות זאל נישט שמוציג מאכן ממילא האט מען נישט געהאט קיין option האט מען עס געמוזט צוברעכן האט מען עס נישט געקענט אנהייצן גענוג הייס האט מען עס נישט געקענט מאכן קיין קאלעך אויוון האט מען עס נישט געהאט קיין אנדערע option ווי עס צוברעכן. וואס האסטו געוואלט זאגן? נאך נישט, האלא. אמר אביי האט אביי געזאגט, אויב אזוי why is that better צו צוברעכן די כלי חרס אין די עזרה, וכי עושין אשפתות בעזרה מעג מען דען טוהן garbage collections אין די עזרה? די גמרא אין בבא קמא דף פ"ב עמוד א' עמוד ב' ברענגט א ברייתא וואס רעכנט אויס 10 הלכות וואס זענען special exclusive פאר ירושלים. איינע פון די זאכן איז, מען טאר נישט מאכן קיין קאלעך אויוונס אין ירושלים. חוץ פון דעם טאר מען אויך נישט מאכן קיין garbage dumps אין ירושלים. אויב אזוי פרעגט אביי, וואס פארדינסטו די גייסט צוברעכן די כלי חרס אין די בית המקדש to avoid cooking it אזוי ווי ס'דארף צו זיין וועגן די פייער, און making a garbage dump, אויב אזוי האסטו גארנישט אויפגעטון. נאר די ריטב"א אין יומא דף כ"א עמוד א' לייגט צו אז ס'איז א הלכה למשה מסיני אז אפילו נאך צוברעכן א כלי חרס האט זיך וואס האט איינגעזאפט די פלייש פון די חטאת טאר מען עס נישט ארויסנעמען פון די עזרה. ס'איז אזוי הייליג אפילו איינגעזאפטע הייט איז שוין צובראכן, נעם עס נישט ארויס פון די עזרה. so די שברים האבן זיך אנגעזאמלט, ס'איז געווארן גרויסע dumps. פרעגט אביי האסט גארנישט אויפגעטון? זאגט די גמרא, hey, you forgot something, אישתמיטתיה הא דתני שמעיה בקלנבוי, האסט פארגעסן וואס שמעיה האט געזאגט אין די שטאט קלנבוי, so די שטאט קלנבוי איז געווען א עבודה זרה וואס האט געהייסן נבוי, in order צו ברענגען אביסל ליצנות צו די עבודה זרה פון נבוי, מ'האט גערופן די שטאט אזוי ווי סאטמאר, יא Saint Mary, האט מען צוגעלייגט אזא צונאמען, קלנבוי, א לשון פון בושה, א לשון פון חוזק מאכן, ס'איז געווען א special נס דארט אין די בית המקדש, אז שברי כלי חרס נבלעים במקומן האבן זיך איינגעזאפט דארטן אויף זייער פלאץ, so there was no garbage dump פון דעם וואס מ'האט געטון אין די בית המקדש, ס'האט זיך איינגעזאפט right away. ס'איז איינע פון די 10 ניסים וואס זענען געווען steady daily אין די בית המקדש, ס'האט איינגעזאפט כלי חרס אויפן פלאץ אין די עזרה און ממילא איז נישט געווען קיין large garbage dumps. פרעגט די גמרא, אלא הא דאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, תנור של מקדש של מתכות הוה. די אויוון פון די בית המקדש האט מען פריער געשמועסט איז געווען פון אייזן, נישט פון חרס כדי מ'זאל עס נישט דארפן צוברעכן נאכדעם וואס מ'האט ביי mistake געקאכט אין דעם בשר קרבנות אדער באקן די מנחות אזוי ווי מ'האט געלערנט אויבן, אבער לכאורה נעביד דחרס זאל מען עס מאכן א תנור פון חרס, דהסיקו מבפנים, למעשה קען מען עס קאכן, לייגט די פייער פון אינעווייניג, אויב אזוי קען מען עס כשר'ן אפילו א כלי חרס, you have a way to get out די בשר קדשים פון any כלי חרס. זאגט די גמרא ס'דא צוויי exceptions צו די rule, כיוון דאיכא שתי הלחם וואס מ'ברענגט שבועות, ולחם הפנים וואס מ'האט געלייגט געטוישט יעדע שבת אין די בית המקדש, דאפיותן בתנור, מ'האט עס געבאקן אין א אויוון, וקדושתן בתנור, די קדושה קומט אריין אין די אויוון, אויב אזוי הוה ליה כלי שרת ווערט די אויוון כלי שרת ווייל אזוי איז עס מקדש די ברויטן, וכלי שרת דחרס לא עבדינן, מ'מאכט נישט קיין כלי חרס פון חרס, מ'וועט זען אין די גמרא ווייטער פון ווי מ'לערנט עס ארויס, דאס איז די reason פארוואס מ'האט געהאט די אויוון פון מתכות, נישט וועגן די בליעות פון קרבנות אדער מנחות, פשוט ווייל מען מאכט נישט פון קיין כלי חרס, צדיק ו' עמוד ב'. אפילו רבי יוסי ברבי יהודה וואס איז מכשיר א כלי חרס other options חוץ פון אייזן, ער האט נישט געזאגט אלעס, ער האט געזאגט אלא לא קאמר אלא דעץ, מען קען מאכן א כלי שרת אפילו פון האלץ, אבל דחרס לא האט מען נישט מתיר געווען, נאר ער איז אויך מודה א כלי חרס doesn't qualify פאר כלי שרת, that's the reason פארוואס מען האט נישט געמאכט קיין תנור אין די בית המקדש פון חרס, נאר דווקא פון אייזן, on that note לאמיר דערמאנען ר' משה פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור, מ'שוין גיין ווייטער נאך אפאר מינוט.